Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsandyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Tristan Cyril Dimabuyu, a manuknangan Santo Domingo, Angeles, at Miss Charlene Pineda, manuknangan Santa Teresita, Angeles City. Makatakdang kasal king September 12, 2025, a maganap Saint Ignatius of Loyola Parish. Mr. Elwell Rain Mendoza, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Kaycelyn Delfin, manuknangan Babo Pangulo, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king August 23, 2025, a maganap Holy Rosary Church, Parish, Angeles City. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko at king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misang ini para king kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Jaime Arceo and family, Mrs. Mardita Aladin and family, Aloha Home Care, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Julieta Capil and family, Harold Valencia, Daisy Garcia, Conching Tolibas and family. Para king special intention da di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Michael Reeve Magabo. Para king birthday da di Jess Aison, Royce Angel Cayabyab, Loring Santos, 80th birthday. Para king complete healing nang Elena Cortez. Iyabe tala naman king panalangin tamu ding kaladwa da di Maria Teresa Tibe, first year death anniversary. Benita Villanueva, first year death anniversary. Myra Samson, first year death anniversary. Roel Leoncio, first year death anniversary. Para king 9 days nang Lolita Garcia. Para karing kaladwa da di Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Carmelita, Kathleen Joy, Pacifico Junior, Ismael, Ireneo, Angela, Agustin, Francisca, Maria, Ruperto Junior, Marvin, Oliver, Lolita, Martina, Mila, Marshall, Fructoso, Wenceslao, Rosalina, Maria Aguas, Fernando, Guillerma, Juan, Saturnina, Gregorio, Virgilio, Redentor, Lucia, Andrea, Arlene, Lea, Elena, Brigido, Manuel Perez, Carmelita Garcia, Chrislyn, Jen Hill, Felisa, Miguel, Marife, Angelica May, Paula, Pedro, Francisco, Tranquilino, Filemon, Iluminada, Arvin Jasper, Angel, Virginia, John Lester, Jaime, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, Lourdes, Nakpil, at ding maldang kaladwa king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king ka-19 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa kilalanan tamu king sana mikamaragul tang panaun at lugar para king Apung Ginu. Pablasang yang tune pibandian tamu a e mawala kapilanman. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikaming mangangas mamaus, Ibpa, keka, iganap mu sana karing pusu mi ing diwa ning pangayampun mi antimong Anak mu. Ba kaming mangaintulid lungub king kayarian a pengaku mung ipagkalub kekami. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Itang kabengian a ita, makapauna nang miyulat kareng pipumpunan mi. Kanita, kabud ikit da nung nanu la uri deng pengaku a penaligan da. Miyatdanan lang tula at sikanan a lub. Iti pin ing pepanayan na ning balen mu, ing pangaligtas da reng banal at ing kasiran da reng kasalang da. Uling keng paralan a ginanti ka karing kasalang mi, makanyan mu na kami mang pepaligayan king pamanyaus mung lumapit kami keka. Ding matampa rang anak ding pengaring matampa, miyain lang sakripisyu, king makalihim at misasanmetung la lub tinanggap kaniting divinong kasunduan. King ding banal a para-para lang makinabang karing kalam at marapla karing panganib. At kanita pa, migmula na lang pesidalit karing himno da ring pipumpunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikulyo yu ing tula yu king Ginu, ikayung sablang banal. Karing pusung malinis, karapat-dapat sumibul ing kapurian. Nuan ya ing bansa ing Dios na yapin ing Ginu, nuan la ring taung pipili na nang maging sarili nang balen. Dapot ing Ginu makalingus ya karetang atin takut keya, karetang sablang manalig king lugud na. Iligtas na la kaladua king kamatayan, king panaun ning danup pagkaluban na lang kabiayan. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampong kalasag mi. O Ginu, ing ganaka mu kekami sanang mandatila, anti ning ing pamanalig mi bibili mi ngan keka. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Bukud mung ing kasalpantayanan ya ing patalus kekatamu king pangapaltutura ding kalam a panenayan tamu. At ya ing katibayan tungkul king pangatsura ding bage tutu e tamu akakit king kasalukuyan. Pauli ning kasalpantayanan ra ding pipumpunan tamu, inya ketulan na la ning Dios. Pauli ning kasalpantayanan na, i Abraham, kanitang inaus ne ning Dios ban munta king metung a lugal a bandang tauli mipagkalub kaya, memintu ya at minta ya. Bista man e na balu itang pupuntalan ra. King uli ning kasalpantayanan na, ikua nang miras king labuad a mipangaku, at mibie-bie ya karin busal da ring dayuan a e na kakilala. Karin, menuknangan ya karing torda, kambe ra di Isaac at Jacob, a parehu mu namang numabang, kambe na king pengaku na mu ring ita ning Dios. Karin ya menenaya i Abraham king pangatalakad ning metung a siudad a igulis na at italakad ning Dios. Ing kasalpantayanan na king Dios, ya namang mekapalyari para i Abraham maging metung yang tata, bista man matua neng tutu, at i Sara a asawa na, lampas ne king edad a malyari yang mikaanak. Penaligan nang tuparan ning Dios ing pangaku na. Uli nita, king metung mung lalaki, bista man iti halus mate ne mu, karin la linto ring dakal a palipi a kasindakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang antimo ring binutil ning balas king pasigan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Uli nita, e kayu matudtud, uling ing Anak ning Tau, datang ya king oras a e ye panenayan datang. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E kayu tatakut, malating kawan, uling ing Ibpa yu matula neng bibie kekayu ing kayarian. Pisali yu ing sablang pibandian yu at ing abli ipaglimus yu karing kalulu. Gawa kayung bulsa yu retang e mabubusbus agyang potang maluma na la. Tumipun kayung pibandian yu karin banua. Pibandian a e bitasang mabawas, uling karin e na malyaring dasnan ning mapanako at e na angatngat ning pulila. Pablasang nung nukarin ing pibandian yu, karin ya naman ing pusu yu. Magsadya kayu para king nanu man datang, makapiblas kayung tambing at makasindi la ring sulu yu. Mangari kayu karing talasuyung manenaya king pamagbalik na ning panginuan dang ibat mekipagkasal. Makasadya lang mamuklat pasbul kabud datang ya at maus. Kanuanan da retang alipan a dasnan nang makagising at makasadya king panyatang na. Sasabian kung tutu kekayu, ya ing miblas para magsilbi, paluklukan na la king lamesa at ya ing magsilbi karela. Kanuanan da pin den nung dasnan na lang makasadya, agyang kapitangan pang bengi ing panyatang na, o kaya ganing aldo pa. At ini ing tandanan yu, nung ing makibale, balu na nung nanung oras ing panyatang na ning metung a bisang manako, e na paburen ing milub ya pa ing mapanako king bale na. Inya ikayu man, sukat kayung makasadya, uling ing Anak ning Tau datang ya king oras a e ye panenayan. I Pedro sinabi na, Ginu, sasabian me iting talimhaga para kekami o para karing sabla? Ing Ginu mekibat ya, Linipun mo ing katiwalang tapat ampon matalino, para mu sanang apanibalan ne ning amu na, ban mangasiwa king pibale-bale na, at munye karing aliwang alipan ketang pamangan da king karapatan a oras. Kanuanan na ning alipan a iti anti kanita, nung ing pamagbalik ning amu na, dasnan neng tutupad king tungkulan na. Sasabian kung tutu kekayu, panibalan ne ning amu na king sablang pibandian na. Dapot nung ing alipan sabian na king sarili na, ing amu ku malambat ya pa nge muli, at magmula yang magmabangis karing kalupa nang alipan, babai at lalaki, at magsamantala yang magpasasa king pamangan at pamaninum anggana king lasing ya. Kaybat ing amu na bigla yang datang king aldo e na panenayan ning alipan at king oras a e na asahan. Nanu ing mapalyari keya? Ing amu na, kulang na mu pamindangan ne king parusa, at iyapus ne karing alipan a alang katapatan. Ing alipan, abista man balu na ing buri nang iparapat keya ning amu na, dapot e kikimut ditak man paradaptan na ing buri na ning amu na, mangabarug yang e na adala-dala. Dapot ing alipan a alang kamalayan king buri ning amu na, at mekarapat yang metung a bage a mangaintulid kaparusan, mabarug ya man, ditak mu. Uling itang mipagkaluban nang dakal, dakal mu naman ing aduan da keya. At itang panibalan king lalung dakal, lalung dakal mu naman ing asahan da keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Atsu ko pa. Makaba ya pu ing ebanghelyu, ne pung metung yang page at talagang siksik yang hanapin. Nung pansinan yu pu, atlu nang Domingo kanyan, halus ing tema tungkul pu keng pibandian, keng kayatinan. At tatandanan yu pu itang milabasan a aliwa pa ing Domingo ngayan, tapang metung pang Domingo, ing Ginung Jesus tiru na katang manalangin. At ing pinuntu tamu karin, nanu ing pinuntu tamu kasi? Ing kakanan mi king aldo-aldo. E ya pu ing kakanan mi king banwa-banwa. E ya ing kakanan mi king bulan-bulan, ne pu. Nune, sapat mu ita mung ngeni. At tatandanan yu ne man ing milabasan a Domingo. Pinupul yang dakal. Malati la reng kamalig. Nanung inisip na? Alasakan ko reni, ngana. Gawa kung mas maragul. Karin milulan ngan ing egana-gana. Na sinabi ning Ginu, mangmang. O nung ngening benging metudtud ka, e na ka migising, ngana. Nanan mu ngan ing egana-ganang yan. Ngeni pu, o ini na naman ing Ginu, sasabian na kekatamu, e kayu tatakut malating kawan. Uling ing Ibpa yu matula neng babie kekayu ing kayarian. Pisali yu ing sablang kayatinan yu at ipaglimus yu kareng kalulu. Ing Ginu ngana, tipun kayung pibandian, itang e marurunut, itang e pwedeng mapanako, itang e nasira at angatngat ding puli la, ngana. Uling nung nukarin ya ing pibandian yu, karin ya naman ing pusu yu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu. Bang kanita, mikapanaun tamu kaya, mikalugar tamu kaya, at ini ing kekatamung sariling pamagsadya. Nanu ya mang oras datang, agyang mikelangan, kapitangan bengi, ganing aldo, dasnan na kang makasadya, uling atin kang oras kaya, atin kang panaun kaya, at atin yang lugar a maragul king bie mu. Taya pung lakwas a intindian. Balu nung dimdam yu ne ining istorya ngeni, atin pu kanung aduang mikaluguran, i Pedro ampo i Juan. Dimdam yu ne? Dimdam da ne kanu. Ali pa pu. So, rening mikaluguran a reni, pareu lang manasan. Misan a abak a maranun, e pa man sinlag ing aldo, linaut na la, migpalaut na la, at saka no menasan. Mebigla la pablasang atnang karakal a karakal a yasan. King e pa man saslag ing aldo, akamura ne ing bangka ra. Nya, minuli na la. Ining Juan, inintriga na no keng asawa na at sinabi na, "Malyari ta na, angga potang bengi karing misan a ikua ku," ngana. Anya, sinangkap neng kape. Kingwa ne ing cellphone na, tsaka ya pu migduyan. Nyaman a bie, duyan-duyan ya, ne pu, pakape-kape, ampong pa-cellphone-cellphone. Aba, datang ya ing Pedro. Nganang Pedro kaya, "O Juan, nananu ka ken?" "Magduyan," ngana, "tsaka mag-cellphone, kape-kape." "Hi," ngana, "ubat magkape-kape ka ken, katamad mu. Tara na," ngana, "numanu kata," nganang Juan. "Manasan kata pa, e mu ikit karakal a asan king dagat," ngana. "Nanan to pa ring asan, atin tanang kanan angga potang bengi." Pekibat na pung Pedro, "Sung dakal kata asan," ngana, "pisalitongan deng asan a ren." "Nanan mu pa ring dakal a asan at pisali mu la? Sung mekapisali katang dakal a asan," ngana, "sali katang bangka." "Ay," ngana, "nanan ke pa ing bangka, atin na kung bangka." "O sung dakal ta na bangka," ngana, "kuma katang dakal a tau." "Nanan mu reng tau?" ngana. "Bang kanita," ngana, "ila nang manasan para keka." "O bakit?" nganang Juan. "Bang kanita," ngana, "manyaman ka bie, paduyan-duyan na ka mu, pakape-kape, ampong pa-cellphone-cellphone." Pekibat nang Juan, "O nanu waring gagawan ku kanini?" Gets? Ulitan ke ya? Tinturan yu na ku na naman. E pu, nung lalawen me, metung la buri, i Juan, kimtanan na, pakape-kape, pa-cellphone-cellphone, paduyan-duyan. I Pedro, o ita mu pala ing buri na. Magduyan-duyan, magkape, ampong mag-cellphone. Nya ita, pepasakit na pa. Kailangan ya pang saling bangka, kailangan ya pang manupang tau, ne pu, at kaybat, ila nang manasan para kaya. Well, in the end, they will have the same result. Parehu ya mu. Gets ye, ali ye? O, gets taya. So, ita ing amanuan na ning Apung Ginu. I Juan, i Pedro, mebalisa ya kareng dakal a bage, a miwala ne ing oras na. Megisan ing sikanan na. Megisan ing kayang panaun, ne pu. Samantalang i Juan, ikua na ing parehu mu, pero atin yang oras para keng sarili na. Atin yang oras para keng familia na. At atin yang oras para keng Apung Ginu. O yan ing amanuan na ning Apung Ginu kekatamu. Yapin itang panikuanan tamung mika-oras kaya, mikapanaun kaya, at yang maging sentru na ning bie tamu. Without disregarding, e tamu naman papaburen ing aliwa pang mipanabilin kekatamu. Bang kanita, ketang atin tang oras kaya at king kekatamung bie, nanu ya mang oras datang, makasadya tamu. Atin tamung panaun, atin tang lugar para kaya. O yan ing hamun na ning Ginu kekatamu. Ngana pin pu nitang metung kung kaluguran, ing bie masakit ne. Masakit ing bie. E mu na pasakitan pa. Ale? E mu na pasakitan pa. Kumbaga, o yan ing bie, masakit ne, pero e mu na kukumplikadu pa. Neng kai, dakal a bage, pisamut-samut tamu, piyabe-yabe tamu. Nya neng kai datang ketang puntung we worry so much. Datang ketang puntung manga-stress-stress ka, manga-pressure-pressure ka. Palage yu pu ninung mas ma-stress a bie? I Pedro o i Juan? I Pedro, ne pu. Uling gewa nang komplikadu ing bie na. Anya bandang tauli, ne karakal a pigagap, milako ne oras, milako ne panaun keng Apung Ginu. Kabang i Juan, kasimplian na mu ning bie na, ne pu. At king kayang bie ita, parehu la mung ikua na ing panikuanan nang Pedro, pero atin yang oras, atin yang panaun, atin yang lugar keng Apung Ginu. Simpli ya mu, pero bandang tauli, ya ing mas tinud king bie na. Atin ya pung kanta, balu nung kilala ye pa pu i Ariel Rivera? Balu ye pa? Atin ya pung kanta ngana, "Simpleng buhay ay kay ganda, mayroong ngiti, mayroong saya, walang hindi magagawa, lalo na't simple ka." Alang palakpak yan. Ay, biro ku pu. Ne pu, "Simpleng buhay ay kay ganda. Mayroong ngiti, mayroong saya." I Pedro, keta kayang gewa na nga ita, mangunsumisyun ya, mayroong ngiti, mayroong saya? Ala, kang Juan atin, mayroong ngiti, mayroong saya. Walang hindi magagawa, lalo na't simple ka. Aliwa mu ita, walang hindi magagawa, lalo na't may oras ka at may lugar ang Diyos sa buhay mo. Agyang nanu yang oras datang, dasnan na ka, masigasig, makabante, manenaya kaya. Ngana pin ning Ebanghelyo, nung nukarin ya ing pibandian mu, karin ya ing pusu mu. Sana, ngening Domingo ngeni, kabang pupupusan taya ing tema da reng pibandian, ing maging pibandian tamu, alang aliwa, nune ing Apung Ginu. At nung ing Apung Ginu yang maglaman king pusu tamu, nanu man ing datang, makasadya tamu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti iban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ring sablang manaya king panaslag ding aldo, ngatang manalangin king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Para king banal a kapulungan, ing esposo nang Kristo, manatili sanang inspirasyun karing sabla ing pamanalig na king Ginung Jesus. Ampong apatutuan iti king dapat kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Para king Santo Papa, ding obispo, at ding kura paroko, matapat da la sanang antabayanan ding karelang pamuntukan, kapamilatan ning karelang panaral at alimbawa ning matibe at dalise a kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Para karing miminalub, pauli da ring e manayun a alimbawa da ring mapilan a talasalpantaya. Uluan na sana ning Banal a Espiritu ring sugat ning karelang kapilubluban at kaladua, ampong palablaban ing pali ning matibe pamanalig. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Para kekatamung sabla ampong kaluguran king bie, sesen tamu sana't gambulan ing kasalpantayanan Katoliko. Pasiglan ya king panalangin ampong biayan ya aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Para karing kekatamung aklis, kapagnasan, ampon daraun a panalangin kaniting misa, ipagkalub na sana ning Dios ing kayang kaburian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ing Iglesia mu manaya yang mitmung kapanaligan king ganap nang panyatang ning kekang Anak, papanatilian mu keng parating makasadya, ban atanggap mi yang mitmung tula, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, malugud mung tanggapan ing yayain ning banal a kapulungan mu, a ibat mu naman king maganaka mung pagkalub idaun na, at king upaya mu, papalyarian mu sanang maging tune misteryu ning kaligtasan para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, angga na king tinubud me kekaming metung a talapangabus. Birian mung miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu pin akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamagkasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ring sablang anghel ampon banal ning banua, daralit kami at ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa, king takdang panaun. Ini ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, ding sablang banal a bibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamananggap mi king banal a sakramentu mu, ikabus na kami at patibayan na ing pangayaslagan mi king sala ning katutuan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panupaya yu pu kareng dating atyu keng gulut, pepalako ko pu reng luklukan keng gulut detang monoblock, bang kanita pu lumapit la detang sisimba, kasi pu, neng kayat nang karakal-karakal a tau keng gulut, ala lang laman dening kening arap. So, ngeni pu masanting akakit, kamula pu deng kekatang luklukan, bayu tamu pu mig-monoblock ketang gulut, ne pu, retang e mipagyu reng atyu keng kilwal, panupaya yu pu, so maka-monoblock la kanyan. Deng pung komi, antabayanan da katamu king pamanintun luklukan banda kening arap. Tabalu, te ko bisa lumapit, nakman manginis. So, keni tamung bandang arap ne pu. Bang kanita kumakbu ya pa ing pisaman kasi neng kai, bungal ya libut atad, at katsulangan pu ketang gulut. Panupaya yu pu, dire-diretsu tamu pu kening kilub. Abe-abe tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, dinan yang panaun ning Ginu, ban yang tune yang maging pibandian tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.